Hello, sopi ngaitah te ho, na dam jing nom am? Tulai ka thip chan in, ka thipna jeh chu phat jong ka neilou hin tin, ka neilou jong thu chom hin, ka tahsa nopmo se su jeh a chu tulai thipbehna ka um ka hi in, hijeh chun nei hethem uvin lang. Ka tahsa nopmo jeh a chu tulai ka potdoh in khatvei a ka sei vang, ka potdoh jou va chu khat, Kangpokpi Civil Hospital a ka kivetsah in, Pathen lungset jal chun imacha vang chu serious behseh um pon, ama vang haikhop lou ka nei ji pa vang hin akah le phut lou chang louvin ka hai hung nom ji poi. Hiche ka bag, hiche pa toh, hiche lai chan hin na ji ahi in. Tu chan in vang ipi condition ham vang khe poi. Ultrasound ho kila hile, hung kila le hin, hung kihe ding ahi. X-ray ho a hi kisuhkhah na um ham tia ka check uva hile X-ray in vang Pathen lungset jal in normal ahi in. Tu dinmun hin ka sam jong ka tan lha nei le, lunggel jong, ka lung jong ana vah in. Tu chunga dammo jeh a ka hung potdoh ahi in. Tu chan hin haikhop lou ka nei pa hi phut lou chang louvin akah kah na hitin a um ji in. Hijeh chun, hijeh a chu tulai chu hung thip ka hi in. Chutah jongle chulai, laigui ho hi, hichu hi na ji hi in. Jongle nangho na dam jing hinam? Nangho na dam jing uva hile kipa um in, ajeh chu khat le khat i kithoto jal uva, imachal jing u ahi in, kipa mama jing in, kei jong dammo veisetna chung chung hi jongle, lamkai te ho, ja um tah lamkai te ho in, vet thei vetkol thei chan in ei vetkol uvin, loi le pai te ho jong, Pathen lungset jal in tua ka hin dalhah ka loi ka pai ngaitah te ho jong, adam jing diu. Adam jing diu, adam jing diu ka tahsan in, chutah jongle, ka umna mun u. Ka post u jong Pathen jal in, tu chan tu hin, machal jing na, akinei jin. Na mipi te ho taona jal in. I gam u nunglo ding hi tampi um ahi in. Hijeh a chu thase thei hi pouvin. I thahat lai uva hi Pathen in jong i dei u. Chutah jongle i nam uvin jong angaichat chu khangdong thahat lai ahi in. Chutah jongle khangdong thahat lai bou hi poi, tu dinmun hin. Panna thei chan in bonchauvin i pang soh kei uvin. Nunao chapang gei in pan thei dan i pang uvin, sum le pai ijakai ho jouse hi i kithoto le le uvin ahile kipa um mama jing in. Keiho post jong nei hung vil soso ji uvin. Chutah jongle thilpeh in keima ka hung potdoh chan in jong von sangkhol normal T-shirt ho ahung in, hichu chu le sopi u, unau Gangte tia kon in ahung in, hichu chu ahile sangkhol amahon ipi ti sei ding ham, ahilou le ipi pi ana kimang ham vang ka hepoi, hichu chu pack i hin thot uvin ahile kipa um mama jing e. Sopi Gangte, unau Gangte ho, kiloikhom Delhi muna um ho, naboncha chung uva kipa um mama jing in, nanghon nei hin thot uvin, tun loi le pai te hon akivon thei thei kivon in, ken jong khat ka kila in, khat toh, chutah jongle half pant khat kana kila in, tun ka pa post a ka hin dalha in. Kipa um mama jing e, hiti ho hi. Chutah jongle Twitter warrior hon jong, amasa chungin jong, toka, sangkhol, moja, nei kithopi uvin. Akidammo ji vangin, na mipi te hon hiti ho hi kithoto le le na ho hi akimu ji teng ahile, i lhahdai ni kom jongle kitilkhouna akinei jing ji ahi in. Hijeh chun thase louvin, bonchauvin hapang jing utin. tu dinmun a hi ibonchauva thakhat ihiuvin, sopi khat ihiuvin, laijon khat ihiuvin. Koi chom jong iumpouvin, nang Gangte, nang Thadou, nang Paite, nang Vaiphei, Simte, nang Hmar, hiti hi kihou kikou phat jong ahi tapon, ilung uva, ilunggel uva, ikihetthem to uva, ilung uva, ilungput pau mihem chun ihina vang kipaimang thei poi. Amavang ichepi diu, idinpi diu khat, imakho uva ipi idal uvem, hiche chu ilungtup u chu jangkei a idal u angaijin. Min ijat in sei henlang ipi hijongle ilungtup u chu idel jing diu, thase louva ipan diu. Kidemto, kiseisetto, phung le chang, jat le nam kikah a kinah kibou theina, ahilouva lamkai lhahdai theina thu ho isei lou diu. Ibonchauva thakhat ihiuvin. Chutah jongle ikihou dau, ipao iman dan ho jouse hi veleu hen. Koi chom jong iumpouvin. Akhenkhat na pao jangin, akhenkhat na neokhat koi maithei, akhenkhat na achom beh a che maithei, ahi amavang tun tu dinmun kikhen thei ihipouve tia LS Mangboi in la sep bang khun kikhen thei hidih pouvin. Ipi jeh a kikhen thei hipouve kiti ham tile ipao man dan jong hi ivetna hile eihon, neopen a sei dinga, kimantuh lele thei ihin, ipao uva kona jong. Tua kei pao man pen in, bu naneh tam o, an naneh tam o, tile, isopi Paite ho, an ne tam o, ahilouva Mizo ho, isopi unau Mizo hon, choi to em tile, Hmar hon bu phak ta em ti ho, chu hi ijakai ho khat le, boncha kei vetna le, kibang sohkei ahi in. Hijeh a chu neo neo le hung kikhehna um ahi in. Hijeh a chu koi chom jong ihipouvin, ipao man jouse u hin. Hijeh a hi eiho ikinah jiu chu hinge, akhoh poi, mihem hina a kinah ding ahi. Pasal hina a kinah ding, ahilouva thisan, ithisan kibahpi jong kinah ding ahi, amavang kicham thei, kichamna u. Ikinah thei le kichamna, kisipto thei ding ahi in. Mihem chu ikinah ahile aphalam a kinah ding, aphalam khat potdohna ding, thudih khat potdohna ding joh a kinah ding ahi. Eiho achom beh in social media dunga ikinah jiuvin ahile, hiche ho hi kagel ji ahile, puhnat mama ji, kei bou chun kapuhnat ahipon, loi le pai sopi u, mun chom chom frontline muna um ho hin puhnat um dihsah jin, frontline um muna um ho khu nang hiti, nang khuti, nang hiche phung, hiche phung kiti lou ahi. Lungkhat le thakhat tah a kihing khom ahin, khopi sunga noptah a phone tham hon social media dunga nalungdei dan cheh uva thu nasut jiuva, nalungdei bang cheh uva thil nasei uva, ahi a na post teng ule, hiche hoa kona chu kitomona hung um, hung um, hung um, hung um jing. Hiche ho chu lungset tah in ngah u tiuvin. Inam uvin ipi ham ilungtup u chu, ipi ham idel u chu. Hiche chu lunggil tah in gel uvin tin del jing u hitiuve. Eiho ikinah jing uva, asunga ikibou jing uva ahile, mi jabol, mi jana ichan lou diu ahin. Ikilungkhat uva ahile, mi lungset ngailut ichan diu, chutah jongle Pathen lungset jong ichan diu, imachal jing diu ahi e. Hung dam loi loi o, hung dam loi loi jong, hung dam jong o, nge, Pathen jal a hung dam hung. Hijeh a chu, kasei nompi pen chu, thase pou tiuvin, lungkhat le thakhat in pang u tiuvin, keima ka um sungin jong lhangpi a hi arms lam ho hi imacha hung kaso ji pon, alhangpi a hiti ho a live ho ahilou vale hiche ho, hiti ho tobang a houlimna kabol ji ahi. Ajeh chu kabolna ji main, a main pi pen hi mipi khenkhat lunggel hin gal kichai dan hin lunggel nei in, kho hepha louvin jong mi aumin, anop nop ma chona, anop nop ma uma, gal dinmun jong hepha lou dinmun, mi tampi hi um tauve. Chutah jongle sumpi ho jong donation bol a ahilou vale nam gal douva dinga sum toh thase loi jong mi aum pan tan, hiche ho hi gel a hile pohnat um mama jing ahi. Hijeh a chu ithaset lou diu, iboncha keiuva, koi chom ihi pouve, ibonchauva kithokhom soh kei diu, gal idou diu. Hiche akom kah vel a chu kinah kibou hi ipai diu ahi. Igalmiteu chu ijat in him le thal hou hen lang, ijat in tam u hen lang, asang aja, alak lak in hung jong le, ikilungkhat uva ahile, ilungtup hi imolso tho tho. Amahon meithal, meilou tampi nei u jong le, kichat ding, gin ding ahipoi. Amasapen a eiho ikilungkhat poupou uva ahile, ilungtup hi imolso diu, gal ijo diu ahi. Akom kah vel a kinah kibou ho hi ipailhah diu kasei ji bangin, lamkai itosot diu. Lamkai tosot ji jong them u tiuvin, ilamkai ho jal a tuchan gei a hitia imachal jing u ahin, hinge anom pan nehguh bol tante, aman akipoh ding ahi bouvin. Ithilpha bol isumtu ho chu alhunna ding mun, alhunna jong um nante, akah khan khat alhunna lou ding aum khah tah jongle, hiche chan gei chu ikhol lou diu. Mihem chu itoh dungjuiya eiman phatthei kichang ahin, anehguh pa in ama thu ahin, anehguh kha ahi ahile, ama chunga hamsetna chu thotho ding ahin. Hiche hi eiman thilpha ibol a sum ipeh ho chu, ipeh doh phot phot ahile, lamkai hon lampi pia alutna ding dol a ahin lutsah thotho u ahi nan. Khat le ni jeh a lamkai dem lou ding, lamkai tosot joh ding ahin. Ilamkai tosotna ahile machalna um ahin. Lamkai idem a iseisetna ahi ahile machalna umlou, hahsatna joh ahin. Hijeh a chu itao jong itao diu, pan jong ha lai lah diu ahin. Ikithokhom soso diu, ibonchauva lungkhat le thakhat na ipan diu ahin. Tu dinmun a hi akah le lunglen aum ji mama jingin, ajeh chu duty muna um ho akah khenkhat hi gel a pohnat um mama jing, kapohnat pi pen hi duty muna um ding. Chutah jongle, ichung u vang chu atu apatna le chaina jong tan tin, khenkhat duty muna um, ahung potdoh koma hile dammo veiset jeh a, amollem jong hi volunteer nam sepai ho hi aum soso uvin. Aum soso tia tam vang tam pon, hijongle aum hel hul tan, igel a hi lunglen aum ji mama jingin, gal do man louva nampi a dinga hi thisan phal ngam a pang ho hi khat le ni tia ahung mollem ji tengle lungnat jong aum jin, lainat jong aum jin. Kisei henlang le mial sin ten panna bei a thi tabang dan in akagel jin. Panna bei kati dan chu, khenkhat igal a thi hinge tile Martyrs Cemetery a akivui jong khu aloupina khat ahin. Amavang hichu louva in muna hung thi a, lhanmol a kivui a kihepha talou. Cemetery chun kivui henlang hile, khonung tengle min, o, cemetery a kivui sese hi nampi gal a thi ahi tia min ahet ding ahi. In mun, in khu lhanmol ahilou, tua kivui ho hi igel a hile, hapan a pan alah u. Kum khat val, kum ni val an pan an lah diu, eivang ilou thei khat na boina ito ahile, hitia chu kichai hi jing. Gel le pohnat um mama jingin, jongle ahethem, detail tah jong sei louvin, ahethem jong tam, ihethem tu tahsan um. Hijeh a chu i umna mun uva taona in lhasam pou tiuvin, Pathen geldoh pumin um jing u hitiuvin. Nangho jal a duty bol ho kithanom, keiho jal a nanghon pan nalah thei u. Nanghon pan nalah uva, ibonchauva hin kithokhom uva hile, ijangkhai uvin anom chom e. Hijeh chun tua ihet thei pen a sei dingin, news ho dung ahilou thil ho a hung kijih kha le galdot post, keiho post ho chu galdot post kitin tu dinmun a hi igel a hile lainat um mama jing ahin. Agam ho khu ivetna hile, in kihal, in le lou kihal gam ahitan, ivetna hile, houin jong kainom um jongle houin kikai thei talou, ikho ho, ilhang u, igamsung kinga ahitan. Ivetna hile, phat chesa ho geldoh umin, pom thomin. Hiche phat chesa ho chu igel gel uva ahile, phatna lam umlou ahin. Lhasetna, lunghelna, lunglenna um ding. Hiche chu gel louva, malam hinkho focus a hichu gam inunglo a chen kit ding, lungmomsel a chen kit ding, hiche pa joh khu igel a, ipan iha lah diu. Achesa phat igel a lunghel, lunglen chu um nante, hichu mihem hinkho a kipai thei lou. Amavang imalam hiu hinkho uva, ipi tile gam kinunglo jou uva, ipi tile gam uva lungmong sel a Pathen vahchoi la kisa ahilou va le, nidang lai banga khosung, vengsung, lhangsung a nomtah a kicheng a kilhakhom thei dem ti ho chu gel puma pan ilah diu ahin. Eiho gel uvin, kigel phau hitiuvin, igamsung u, agamga inehsa u. Achutah jongle lou jong idei u le lentah a kibol u. Chutah chu muchi kitu, anom pan go akitu dan thei kit, mot akitu, ahilou le pi kitu, sottah nehna thei dinga champra lei, komla lei bol jong um. Ajat chom chom a um. Tua agam huh ding ei phatna, idia haosa ho nge mihem hin athemmo na ve tau, athemmo jong um ti chu. Mihem hiu chu la amo jong. Hichu chu ihet them diu. Hichu chu gel gel uva ahi ahile, hoilai a machalna kilah diu ham. Haosa ho jong i oimo chan uva dihlou ding ahin. Haosa vang kahipoi, khochaga joh, khocheng joh kahin. Hijeh a chu kasei nompi pen chu, gel tuh chet u tin, agamga inehsa u. Tu dinmun a, hoilai lai a ijam jam uva, iche iche sang uva hi. Gal lai hi, iha jam a ijam sang uvin, mun chom chom a ijam sang, gamdam gampam a jam, hinge aumdan sa um nante sum kihol a, ahivang ajam mong mong jong mihem um ahin. Ithinglhang gam ho khu phatecha ingailut uva, ilungset uva hile, changlei bol thei, ahilou va le muchi tu thei, farm jong ikibol nom le ikibol thei u. Tu hi aphat ahin, aphat ahi petna ijam jam uva hile, igam u kona nunglo ding, gam kichan tampi um ahin tu dinmun a. Alo ding, nam sepai in, henlam volunteer in alo diu ahi. Amavang acheng ding chu koi ham tile nam mipi ihiuve. Hijeh a chu mun chom chom a phai lam a um ho jong tu dinmun a phai a nungchenna hah kit ahitai. Hijeh a chu hoilai mun a hi ikhosah diu ham ti, igamsung uva hi lhah louva, mun chom chom a in mun ho jat dang ho kom a iha choh sang uva, eiho kom ho joh a iha choh diu, eiho kom hi ha choh diu poi, chen diu hi. Tu dinmun a isopiu ho khu veuvin. In mun jong tu dinmun a khosip ding kiti a khun mi free a cheng ding ahi. Themkhat bou lampi sepna ding ho a thil ho ahilou, thil ho khu a dinga chu, chenlutna dinga chu, phatchomna dinga chu min themkhat vang chu sum apeh diu, tia khum ding. Eiho iti le, tu hin gal jong hi business bol nopna changa nei jong aumin, in mun man tampi pi isah uvin. Hichea chu hoiche le hoilai, hoiche ham gam ingailutna u. Igam u jong eiho le eiho, eiho le eiho kikah u ikijoh to le le u. Free a chenna thei tampi um a, free a chenna mun ding idel lou, free a chenna thei mun a chu khopi sem ding igot lou. Tua igentheina sang uva, khonung teng le hung genthei cheh cheh diu hi, tua hi aphat na ikisem phat lou uva ahile, ihung genthei diu, in neh le chah jong hah ding, ahivang akilhona mun ding, mun lentah, neh le chah holna thei, farm lei bolna thei, jat jat tampi lentah inei ho hi, in dalhah diu, khopi sung iha del diu, khopi sung toh kinai nai khopi isip diu, thinglhang gam idalhah diu, front line jouse idalhah diu, idalhah diu. Khonung teng le boina khat in to kit uva ahile, igam hung neo cheh cheh ding, achaina le eiho le eiho kikah hung kiboi in thil hung soh thei ahi. In mun lou mun ho ijoh joh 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 jing uvin, man tampi pi in ijoh uvin. Ikimanchah dan, ikisinsah dan hi Pathen phattheiboh chang ding ti ahipouve. Igel a ahile, duty mun a ium ji teng ahile, thaset um a um jin ikimanchah dan. Thil ijakai, gal ahi jeh a khankho nunkho jal a kingailutna, mi ngailutna neitah mi umsah, chensah jong um nante. Tu hi kiletsah phat ahipon, ikineosah joh diu ahi. Ikiletsah sot uva ahile, aga chu hamsetna ichung uva chu ding ahi. Ajeh apol bei in kinah kibou bol dau tiuvin, lungkhat le thakhat in pangkhom jing u tiuvin, koi chom in pouvin, nang gam kei gam jong aumpon, iboncha keiuva igam u hiuvin, houson jong kagam u ti, ti da da, ati um kha ahile ti dauvin lang, mi acheng lut joh kou peuvin lang, lai khu nang kilho o, lai gam khu nangman kilho o, hiti tin umvin, acheng ding aumlou uva ahile, haosa hithei lou ahi in. Hijeh a chu, haosa dem jong pailhau tin, haoson, haosa kiletsah aum kha jong kiletsahna pailhau tiuvin. Lungkhat le thakhat in chengkhom u tiuvin. Chutah jong nam lamkai, ja um tah ho jong support bol u tiuvin. Alhahsam ni um inte, alhahsam ni u la tao kit u tin, tosot u tiuvin. Chutah jong duty bol ho jong alhahsam ni u khu um ding ahi. Chutah jong tilkhou u tin ikhet ti um ahile, kitilkhou to diu khat le khat. Eiho sung, eiho kikah a kinah a kibou pailha taute, aphat jong ahipoi. Gal dinmun hi phatechan ding u hitiuvin. English thuchih in chamna dei ahile, gal bol ding ahin. Gal a dinga kigot ding ahin. Ichan a kigot ham vang kahepon. Hijeh chun, i umna mun jeh uva Pathen kom henga taona in hapan jing u hitiuvin, khat le khat kitaotohpi jing u hitiuvin, i nampiu machalna dingin. Tu dinmun a akiletsah a um nalai ahile, mi vangse chungnung ahi. Phatthei jong chang pon tin, akiletsah a um ahi ahile, ijat in na tao tao, tao tao jongle vangam jong lut naisai pon tin, vangam khu mi kineosah ding tia hin, i tao tao jiuvin, i tao chai u phat le, abep bep i tam jiuvin. Gam le go jong huh tah kihuh. I gam u, i gam u tia, khonunga hile, ka gam hin ati ti chu, avangse ding ahi jing. Kiletsah ham hoi tho nei nei chu, ijat in tao jongle, Pathen phattheiboh chang naisai lou ding ahi. Hijeh chun, lungneo louvin, lunglhadai louvin, pang jing u hitiuvin, tu dinmun a hi, keiho umna lang khu, gam, kho ni jong akilodoh tan, kei potdoh sung hin. Tujat le, adang keiho umna sa khat la kilo ahitai. Kipa mama jing e. Achu, lungmong sel a ichen thei uva, Christmas te, kipana Christmas te, phat khat iman um ta, iman khom uva. Gam le go boi jeh in, mun chom a chen ding, kholui ho chu kihal lha ta jongle, go hih in. I gam, agam ga inehna, ikhanletna mun chu, inu ipa, ipu ipa, kivuina mun chu, inung lo kit diu. Agam chu idalhah lou diu, idalhah uva ahile, jat dang nam dang ten noppalna anei diu ahin. Hijeh chun, lunglhadai louvin hapan pang jing u hitiuvin, nampin zalenna imu tokah seuvin. Hapan in pang u hitin, tua ilhadai uva ahile, khonung tengle igenthei diu. Khonunga igenthei nom lou uva le, tua hahsatna, genthei hahsatna ito angai, kimaitopi angai ahi. I umna mun cheh uva damsel u hitiuvin, kitaotopi jing u hitiuvin. Bonchauvin damsel sel u hitiuve. Kipa um.